Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Ziouv, meih gengh hnamv yie, yie ganh se domh zuiz-mienh. Mv baac Tin-Hungh bun cingx ninh ndongc haaix hnamv yie, dongh yie corc zoux zuiz, Giduc weic yie daic. Yie gapv Giduc Ziouv duqv njoux. Ziouv, meih gengh hnamv mienh, zuiz-mienh mingh leih go meih. Meih paaiv meih nyei Dorn, Ziouv Yesu, daaih njoux yie. Yesu zuqc daic bun zuiz-mienh caux Ziouv horpc hnyouv, duqv ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc zuiz. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haic nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo cingx haih laanh hnamv laanh. Zien hnamv mienh nyei hnyouv se kungx yiem Tin-Hungh daaih. Hnamv mienh wuov dauh biux mengh ninh se Ziouv naamh nyouz. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haic nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, Ziouv gengh hnamv camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haic nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Se gorngv mbuo duqv caux Ziouv Giduc juangc maengc ziangh, loz-nyeic jiex benx siang-zeih daaih. Njoux Ziouv Yesu duqv benx baamh mienh, dongh corc doz caux Zaangc Diex yiem, doz zeiv cuotv nyungc-nyungc maanc muotc daaih, doz zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Yesu se Njoux Ziouv, ninh zoux jangx ziouc hmuangx nyei lungh ndiev. M'zing maengh mangc buatc zaux mbaih nyei mienh haih yangh jauv, butv baengc mienh haih longc, m'normh nduqc mienh muangx haic, lungh ndiev mienh haih weic mbuo zuiz zuqc daic. Ninh daaih yietc zungv se dorngc yietc liuz. Yesu daaih weic lungh ndiev mienh, Ziouv zoux ba'gi yungh dongh tengx baamh mienh tengx zuiz nyei Ziouv. Ninh zuqc mienh daic daaih weic dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh nangh zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx, maiv lingh maiv qaqv yiem Ziouv. Ziouv, Ziouv Yesu ninh aengx nzuonx daaih, daaih mingh nyei mienh nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jauv aengx daaih. Ziouv ganh yiem tin-dorngh njiec daaih, maaih jiex hatc guix nyei sienx Yesu daaih mingh nyei mienh, sin Ziouv nangh daaih gapv lingh wuonh duqv siang nyei sin. Ziangh jienv nyei mienh goiv yienc buangv Ziouv yiem ndaamv-lungh, duqv caux Ziouv yietc liuz yiem. Zaangc Diex gengh korv-lienh mbuo yietc zungv zuiz-mienh, paaiv Ziouv Yesu daaih njoux zuiz-mienh. Zuiz-mienh haih duqv njoux weic sienx kaux Yesu. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic. Haaix dauh sienx Yesu, ziouc duqv siang ziangh maengc. Yietc liuz nyei maengc se yiem Yesu. Zien baengh orn weic zuqc maaih Yesu zoux Ziouv, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh korv-lienh zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh nyei domh hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Ninh siev maengc daaih liuz aengx nangh daaih. Haaix dauh sienx Yesu, wuov dauh maaih zuiz-mienh, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Cuotv liuz sienx Yesu, maiv maaih ganh diuh jauv, maiv maaih ganh norm mbuo haih njoux mienh. Kungx Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh, haih fih yaac haih nzaaux nzengc zuiz. Ziouv gengh korv-lienh zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh nyei domh hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Ninh siev maengc daaih liuz aengx nangh daaih. Haaix dauh sienx Yesu, wuov dauh maaih zuiz-mienh, maaih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih baengh orn nyei maengc se mbuo nyei hoc-dauh ih hnoi. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv Ging-Sou. Ih hnoi mbuo mangc buo yiemc Ging-Sou ndaangc. Lomaa Sou 5 zaang 1 yiemc, Yo^han Sou 14 zaang 27 yiemc, Yo^han Sou 16 zaang 33 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv taux maaih baengh orn nyei maengc. Se gorngv mbuo koi ziangx Ging-Sou yie doqc nor, mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou. Lomaa Sou 5 zaang 1 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Yo^han Sou 14 zaang 27 yiemc, Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Yie liouh baengh orn bun meih mbuo. Se yie ganh nyei baengh orn yie ceix bun meih mbuo. Yie bun nyei maiv hnangv baamh mienh bun nyei. Maiv dungx nzauh faanh yaac maiv dungx gamh nziex. Yo^han Sou 16 zaang 33 yiemc, Yie hnangv naaiv mbuox meih mbuo, oix meih mbuo caux yie juangc maengc ziangh ziouc duqv baengh orn. Yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc, mv baac gunv bungx hnyouv, yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. Yiem naaiv baamh gen orqc, mbuo mouz laanh mienh maaih kouv naanc nyei. Mouz laanh mienh yaac oix maaih baengh orn nyei. Hnangv naaic mbuo hnangv haaix maaih baengh orn yiem naaiv kouv naanc nyei lungh ndiev? Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, dangh mbuo daaih mangc muonc deix Ging-Sou orqc. Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei en-zingh. Maiv gunv gorngv maaih ziex nyungc sic cuotv daaih, se gorngv yie mbuo bun Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc, yie mbuo haih maaih zien baengh orn yiem yie mbuo nyei maengc, weic yie mbuo sienx kaux meih, weic meih nyei baengh orn bun taux yie mbuo nyei maengc, weic yie mbuo duqv caux meih horpc hnyouv cingx maaih baengh orn. Zaangc Diex Ziouv aac, maaih baengh orn nyei mienh oix zuqc ginv bungx hnyouv meih laengz nyei waac, ginv muangx meih hatc nyei waac, ginv zipv meih nyei zien doz-leiz yiem maengc, ginv simv nqoi meih donv nyei waac, mv dungx zoux nyei bun yie mbuo maiv dungx zoux, yaac ginv hitv njiec yiem meih orn yie mbuo nyei hnyouv nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh meih bun meih nyei baengh orn, dongh baamh mienh hnamv zaaic nyei baengh orn, maiv hnangv naaiv baamh gen nyei caamx baav nyei baengh orn njien-youh, weic zuqc meih nyei baengh orn naaic yie mbuo gengh hnamv zaaic weic zuqc Yesu Giduc. Meih bun nyei baengh orn, maiv hiuv meih nyei mienh ninh mbuo za'gengh maiv haih mengh, za'gengh maiv haih mengh baeqc taux naaiv nyungc baengh orn. Weic naaiv tov Ziouv bun yie mbuo baengh orn nyei muangx meih nyei waac Ging-Sou ih hnoi. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng, longc Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo, hemx yie mbuo, orn yie mbuo nyei hnyouv dongh yie mbuo zoux horpc nyei jauv, zorc yie mbuo nyei maengc dongh yie mbuo zoux dorngc nyei. Zaangc Diex, weic naaiv tov Ziouv bun sienx Ziouv nyei mienh maaih hnyouv ngorc zien leiz, maaih hnyouv zorqv Ziouv nyei waac daaih zanx jienv ninh mbuo hnyouv, daaih zaangh jienv ninh mbuo hnyouv, daaih ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac yiem ninh mbuo maengc. Zaangc Diex, maaih hnyouv mv daan gorngv oix ziangh, mv baac oix zoux ei jienv Ziouv nyei za'eix yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, dongh yie mbuo duqv zaah liuz Ziouv nyei waac, Zaangc Diex, tov Ziouv ganh dorh yie mbuo haiz nyei waac yiem yie mbuo m'normh njiec taux yie mbuo nyei hnyouv daaih, bun yie mbuo haih mengh baeqc Ziouv nyei waac liuz, haih maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei hiuv Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac yiem yie mbuo maengc. Zaangc Diex, tov Ziouv longc Ziouv nyei bou douc Ziouv nyei waac. Ih hnoi, Zaangc Diex, bun Ziouv nyei mienh haih haiz Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Yie dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo Iu-Mienh fingx orqc, mbuo nyei mienh fingx naaic mbuo yietv buangh doic nor mbuo zoux haaix nyungc? Buangh doic nor mbuo gorngv baengh orn nyei fai? Mv daan gorngv mbuo mienh nyei fingx hnangv mbuo hnangv nor naaic orqc, I^saa^laa^en nyei fingx yaac fih hnangv nyei. I^saa^laa^en Mienh nyei fingx yietv buangh doic nor gorngv shalom. Fai maaih leiz gorngv baengh orn nyei fai? Zoux haaix nyungc mienh hnangv nor naaic? Zoux haaix nyungc maaih ziex fingx mienh buangh doic naaic gaax longx nyei fai, baengh orn nyei fai orqc? Weic zuqc mouz laanh mienh yiem mbuo nyei maengc naaiv orqc, mbuo oix maaih baengh orn nyei. Maaih deix mienh nor, zien-zien nor ninh mbuo zungv mv maaih baengh orn, mv baac mienh hnangv nor naaic ninh mbuo nor, ninh mbuo dau oc, ninh mbuo zungv dau gorngv baengh orn nyei. Maiv gunv gorngv ninh mbuo mv maaih baengh orn, mv baac ninh mbuo dau gorngv ninh mbuo maaih baengh orn nyei. Mbuo buatc taux naaic weic zuqc baamh mienh ninh mbuo oix maaih baengh orn. Meih mbuo haiz jiex haaix dauh mienh dau nyei fai, mbuo naaic gaax baengh orn nyei fai? Ninh gorngv, O, yie mv oix maaih baengh orn. Mbuo mv haiz jiex naaic oc. Yie sienx gorngv maiv maaih haaix dauh haiz jiex naaic, mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo mv oix maaih baengh orn. Hnangv yie gorngv nor, maaih mienh mv maaih baengh orn, ninh mbuo zungv laengz gorngv ninh mbuo maaih baengh orn mbuox mienh nyei hnangv nor. Weic naaic mbuo hnangv naaiv maaih zien baengh orn oc, yiem naaiv kuonx fiem nyei lungh ndiev, fai gorngv yiem naaiv orqv nyei lungh ndiev, fai yiem naaiv gorngv mv maaih baengh orn nyei lungh ndiev maaih ziex nyungc nyei sic. Lengc jeiv ih caamx, lengc jeiv ih zanc oc, mbuo gengh mv maaih baengh orn yiem mbuo nyei lungh ndiev. Mbuo maaih ziex nyungc wuon-baengc zoux bun mbuo mv maaih baengh orn. Maaih ziex nyungc sic cuotv daaih bun mbuo mv maaih baengh orn. Yietc norm deic-bung maaih yietc norm deic-bung nyei sic. Yietc norm dorngx maaih yietc norm dorngx sic. Yietc norm laangz maaih ninh mbuo ganh laangz nyei sic. Maiv gunv sic mv fih hnangv, mv baac mouz laanh mienh ninh mbuo buangh nyei sic bun ninh mbuo mv baengh orn. Maaih mienh naaic gaax oc, mienh yiem naaiv baamh gen naaiv oc, mbuo baamh mienh naaiv baamh gen naaiv haih zien-zien maaih baengh orn nyei naaiv nyei fai? Se gorngv oc, oix duqv zien baengh orn nor, mbuo zuqc hnangv nor zoux yiem naaiv baamh gen naaic. Haaix nyungc mienh haih zipv duqv zien baengh orn oc, fai gorngv hnangv haaix nor duqv zien baengh orn yiem naaiv seix zaangc naaiv? Mbuo oix buatc cing nyei naaiv Ging-Sou ih hnoi oc, dongh mbuo hoqc nyei Ging-Sou, mbuo buatc cing nyei oc, kungx Yesu ganh haih bun maiv maaih baengh orn nyei mienh maaih baengh orn. Weic zuqc Yesu ganh gorngv oc, Yie liouh baengh orn bun meih mbuo, se yie ganh nyei baengh orn yie ceix bun meih mbuo. Yie bun nyei maiv hnangv baamh mienh bun nyei, maiv dungx nzauh faanh yaac maiv dungx gamh nziex. Gamh nziex nyei mienh, nzauh faanh nyei mienh, mbuo buatc taux ninh mbuo maengc mv maaih baengh orn. Yo^han Sou 14 zaang 27 yiemc, baengh orn nyei maengc naaic dongh caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei maengc. Mbuo haih buatc cing nyei gorngv oc, kungx Yesu ganh hnangv haih bun maiv maaih baengh orn nyei mienh maaih baengh orn. Kungx Yesu ganh hnangv bun nzauh nyei mienh maaih baengh orn. Kungx Yesu ganh hnangv bun gamh nziex nyei mienh haih maaih baengh orn. Baengh orn se mbuo, hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo haih maaih camv faaux nyei. Nzunc baav mbuo maaih baengh orn nyei, mv baac mbuo nyei baengh orn yiem mbuo maengc haih camv faaux. Mv daan gorngv haih camv faaux yiem mbuo nyei maengc hnangv oc, se gorngv mbuo jaa nitv fatv Ziouv oc, mbuo jaa maaih baengh orn. Naaiv naaic hnangv nor nyei, se gorngv meih mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh, mbuo jaa maaih baengh orn yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Baengh orn naaic oc, se mv zeiz gorngv mv maaih sic yiem mbuo nyei maengc. Maaih deix mienh gorngv taux baengh orn, ninh mbuo laaic gorngv, O, yie maaih baengh orn naaic, yietc nyungc sic mv maaih, yietc nyungc jauv mv maaih nyauv, yietc nyungc mv maaih kuonx hnyouv. Mv zeiz. Baengh orn se mv zeiz gorngv mv maaih sic, maiv maaih kuonx naanc, maiv maaih kuonx fiem. Mv baac baengh orn se maaih Yesu yiem fatv, maaih Yesu zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv gorngv mbuo maaih haaix nyungc sic, mbuo buatc taux maaih Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux hnangv Maako Sou 4 zaang 18 yiemc taux 29 yiemc naaic, mbuo buatc cing nyei. Mbuo oix juangc jienv hoqc taux oc, bun baengh orn wuov dauh Tin-Hungh ih hnoi. Mbuo yaac oix mangc muonc nyei taux oc, mbuo zuiz-mienh oc, mbuo baamh mienh, mbuo hnangv naaiv zipv Ziouv nyei baengh orn yiem mbuo nyei maengc. Wuov nzunc hnoi nor, mbuo oix mangc taux gorngv baengh orn nyei maengc naaic gengh benx longx nyei maengc yiem naaiv seix zaangc. Maaih haaix dauh mv oix maaih baengh orn oc? Yiem naaiv baamh gen oc, mv maaih baengh orn nyei baamh gen. Mingh haaix ndau baac mienh lorz baengh orn. Mv gunv ninh mbuo lorz haaix norm dorngx, ninh mbuo lorz dorngc dorngx, se ninh mbuo mv lorz yiem Yesu Giduc. Weic naaiv da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux oc, Tin-Hungh bun baengh orn nyei Ziouv. Tin-Hungh bun mbuo maaih baengh orn wuov dauh Ziouv. Yesu gorngv oc, ninh bun nyei baengh orn naaic mv hnangv baamh mienh bun nyei. Yiem Yo^han Sou 14 zaang 27 yiemc naaic, Yesu lengc jeiv nyei bun sienx ninh nyei mienh nyei baengh orn oc, se mv zuqc gamh nziex. Mv gunv gorngv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih Yesu gunv jienv goux jienv mbuo. Naaiv nyungc naaiv gengh baengh orn dongh mbuo hnamv zaaic, dongh mv maaih Yesu mienh mv maaih nyungc baengh orn. Se gorngv meih mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, hnangv fangx nor mbuo buatc taux Yesu yiem jienv wuov nzangv. Se gorngv mbuo bieqc jienv wuov nzangv, mbuo caux Yesu juangc jienv nzangv fai juangc maengc ziangh mienh, mv gunv liemh zeih borngz haaix nyungc domh nziaaux daaih, mbuo nyei maengc liemh zeih maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, mbuo mv zuqc gamh nziex. Mv gamh nziex taux domh koiv nyei wuom-laangc, mv gamh nziex taux nziaaux jieqv nziaaux zunc oc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haih maaih baengh orn yiem mbuo nyei maengc weic zuqc Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc. Yiem Matv^taai Sou, mbuo buatc taux 8 zaang 23 taux 27, yie doqc ndaauv deix oc, bun mbuo buatc taux gorngv oc, maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc. Mv gunv maaih haaix nyungc wuom-laangc domh nziaaux daaih, mbuo mv zuqc gamh nziex. Matv^taai Sou 8 zaang 23 taux 27 yiemc hnangv naaiv gorngv, Yesu bieqc nzangv, sai-gorx mbuo yaac gan jienv bieqc nzangv. Ninh gorngv, nzaeng jienv nzangv mingh gau, liemh zeih borngz gorngv domh nziaaux, buonc wuom jiex laangc, nqomz bieqc nzangv. Mv baac Yesu bueix jienv m'njormh mi'aqv. Sai-gorx mbuo mingh heuc ninh nyie daaih. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aac, Ziouv, gaanv njoux yie mbuo, gaanv njoux maengc oc. Mbuo buatc taux Yesu bueix jienv m'njormh nyei, mv baac ninh mbuo gamh nziex gauh daic oc. Ninh mbuo benx dongh wuov zorqv mbiauz haih nyei mienh, yiem koiv nyei mienh, ndortv wuom daic loh. Ninh mbuo gorngv mbuox Yesu oc. Haaix zanc Yesu mv hiuv duqv nyei. Ninh gorngv, Yesu dau, Meih mbuo weic haaix diuc ndongc naaic gamh nziex? Gamh nziex nyei mienh mv maaih baengh orn oc. Weic zuqc Yesu naaic ninh mbuo gorngv, Mbuo zoux haaix nyungc ndongc naaic gamh nziex? Meih mbuo sienx duqv hei haic weic sienx hei nyei mienh yaac mv maaih baengh orn fih hnangv nyei. Yesu ziouc jiez sin daaih hatc nziaaux caux wuom-laangc. Domh nziaaux ziouc dingh mi'aqv, wuom-laangc yaac haapv mi'aqv, haaix nyungc yaac setv nzengc mi'aqv. Mbuo buatc oc, Yesu maaih hatc maaz bun maaih baengh orn. Baengh orn joux waac naaiv mv norm fangx oc. Mbuo doqc naaiv Ging-Sou naaiv hnangv nor, sai-gorx mbuo mbuoqc horngh haic yaac gorngv, Naaiv haaix nyungc orv? Haaix nyungc mienh orv? Liemh nziaaux caux wuom-laangc yaac muangx ninh nyei waac. Se gorngv nziaaux caux wuom-laangc zeix daaih nyei ga'naaiv zungv muangx Ziouv nyei waac, mbuo zeix daaih maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv nyei mienh, mbuo gauh fatv oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Naaiv mbuo buatc taux baengh orn, naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv Matv^taai Sou naaiv, mv yiemc Ging-Sou porv mengh baengh orn maaih haaix nyungc eix leiz. Baengh orn naaic hnangv yie mbuo koiv oc. Yie mbuo koiv naaic dingh dingc nyei, wuom dingh dingc nyei, mv maaih haaix nyungc domh nziaaux daaih, mv maaih haaix nyungc wuom-laangc daaih. Mbuo buatc taux mv maaih wuom jiex laangc, mv maaih nqomh nqomz nyei wuom bieqc nzangv, mv maaih haaix nyungc ga'naaiv. Mbuo buatc taux baengh orn nyei, baengh orn naaic eix leiz baengh nyei oc, mv maaih haaix nyungc sic. Se gorngv Yesu yiem jienv nzangv gu'nyuoz oc, mbuo mv horpc zuqc gamh nziex. Zorngv mbuo yiem Yesu nzangv gu'nyuoz, mbuo mv horpc zuqc gamh nziex. Zorngv mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, mbuo mv horpc zuqc gamh nziex. Mbuo buatc taux naaiv mengh nyei hnangv nor, gorngv taux mengh nyei mbuox taux mbuo, Tin-Hungh oc bun baengh orn wuov dauh Ziouv. Tin-Hungh naaic bun mbuo maaih baengh orn wuov dauh Ziouv. Mbuo buatc taux mengh nyei hnangv nor, Zaangc Diex bun sienx Yesu mienh oc, dongh Yesu heuc cuotv daaih nyei mienh. Yesu nyei mienh aqv, Tin-Hungh gorngv heuc cuotv daaih nyei mienh, yiem zuiz heuc cuotv daaih, yiem mienv heuc cuotv daaih, yiem hmuangx heuc cuotv daaih, se gorngv heuc cuotv nyei mienh. Jiu-baang naaic heuc cuotv nyei mienh oc, eix leiz naaic hnangv nor. Maaih zien baengh orn oc, dongh Yesu heuc cuotv daaih nyei mienh maaih zien baengh orn. Baulo ninh gorngv, Tin-Hungh bun mienh maaih baengh orn hnangv yiem Tin-Hungh nyei norm-norm jiu-baang nor. Da'yietv Ko^lin^to Sou 14 zaang 33 yiemc. Gapv zunv buoqc zaangc nyei ziangh hoc, dongh mbuo gapv zunv buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaic oc, maaih yietv maaih nyeic nyei. Mv daan hnangv oc, mv zeiz lunc nyei sic. Ninh gorngv taux mbuox Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang naaic, mv zeiz maaih lunc nyei sic, mv baac horpc zuqc maaih baengh orn nyei buoqc zaangc. Mbuo daaih taux naaiv nor, mv maaih gunv gorngv mv maaih haaix nyungc kuonx mbuo nyei jauv, mv maaih haaix nyungc gorngv, mv gunv gorngv haaix nyungc kuonx mbuo nyei maengc. Mbuo taux naaiv dauh horpc zuqc mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, hnangv wuom-laangc yiem wuov koiv nor dingh njiec nzengc, maaih baengh orn nyei yiem naaiv jiu-baang. Ninh gorngv taux gorngv heuc cuotv daaih nyei mienh. Tin-Hungh bun mbuo maaih baengh orn hnangv yiem Tin-Hungh nyei norm-norm jiu-baang. Maaih baengh orn se benx Tin-Hungh nyei jiu-baang. Naaiv jienv nyei oc, mbuo mv maaih baengh orn mbuo naaic gaax, mbuo nyei jiu-baang naaic Tin-Hungh nyei jiu-baang fai? Sorng mbuo doqc Laauc Yaangh Sou nor mbuo buatc oc. Laauc Yaangh Sou mbuo buatc taux mv deix jiu-baang, siec norm jiu-baang. Maaih i norm jiu-baang dongh Tin-Hungh a'hneiv jiu-baang, Tin-Hungh nyei jiu-baang oc. Wuov deix biaa norm naaic Tin-Hungh a'hneiv jiu-baang. Mbuo buatc taux hnangv naaic oc, Tin-Hungh bun mienh maaih baengh orn hnangv yiem Tin-Hungh nyei norm-norm jiu-baang. Tin-Hungh nyei jiu-baang nor, mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, mv gunv maaih haaix nyungc wuom-laangc cuotv daaih, ninh mbuo maaih baengh orn weic zuqc ninh mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv ninh mbuo nyei maengc. Yesu Giduc bun maaih zien baengh orn. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, weic zuqc Giduc ganh zoux yie mbuo nyei baengh orn. E^fe^so Sou 2 zaang 14 yiemc. Yesu Giduc zoux mbuo nyei baengh orn. Mbuo maaih baengh orn, mv zeiz gorngv mbuo mv maaih sic yiem maengc. Mbuo maaih baengh orn oc, mbuo zuqc maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo maaih Yesu bun mbuo maaih baengh orn. Maaih Yesu weic mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv, mbuo maaih baengh orn. Bide ninh gorngv, mienh kaux Yesu Giduc haih duqv baengh orn wuov nyungc kuv fienx. Gong-Zoh Sou 10 zaang 36 yiemc. Kuv fienx oc, Yesu daic weic zuiz-mienh, da'faam hnoi ninh nangh daaih. sienx Yesu duqv njoux, duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Naaiv nyungc mienh oc, ninh mbuo maaih baengh orn weic zuqc ninh mbuo sienx kaux kuv fienx. Weic naaiv se daaih gorngv Yesu Giduc bun mbuo maaih baengh orn. Singx Lingh bun mbuo maaih baengh orn. Mbuo buatc Tin-Hungh Diex, Dorn caux Singx Lingh bun mbuo maaih baengh orn. Singx Lingh bun mbuo maaih baengh orn. Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 22 yiemc. Mv baac Singx Lingh bun nyei, fai gorngv Singx Lingh ziangh nyei biouv se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Mbuo buatc oc, Singx Lingh bun mbuo maaih njien-youh, maaih baengh orn. Ninh gorngv taux oc, Singx Lingh zoux nyei gong, Singx Lingh ziangh nyei biouv naaic bun mbuo maaih njien-youh, maaih baengh orn. Naaiv mbuo buatc taux Singx Lingh ziangh nyei yietc nyungc biouv naaic baengh orn. Se gorngv mbuo maaih Singx Lingh yiem hnyouv zoux gong, maaih Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc oc, Singx Lingh gunv jienv nyei maengc nyei mienh, ninh mbuo maaih baengh orn nyei. Mv zeiz gorngv ninh mbuo mv maaih sic. Maaih sic nyei mv baac ninh mbuo bungx hnyouv Ziouv, weic zuqc Ziouv gunv jienv nyungc-nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc. Singx Lingh gunv jienv nyei mienh aqv, ninh mbuo maaih baengh orn. Mbuo buatc oc, Tin-Hungh dongh bun maaih baengh orn wuov dauh Ziouv, Tin-Hungh Diex, Dorn caux Singx Lingh bun mbuo maaih baengh orn. Da'nyeic nyungc oc, mbuo baamh mienh mbuo zipv Tin-Hungh nyei baengh orn weic zipv Yesu. Mbuo zipv Yesu, mbuo zipv Tin-Hungh nyei baengh orn. Jangx duqv zinh ndaangc loz-hnoi mbuo baaux diuh nzung nyei fai oc? Mbuo gox deix mienh nor mbuo jangx duqv nyei, zinh ndaangc mbuo baaux loz-nzung, Yie zipv Yesu heuc maaiz baengh orn. Mbuo baaux mbuo jangx duqv oc, hoqc sienx Yesu daaih mv haih haaix diuh nzung mv baac mv diuh nzung naaiv nzengc-nzengc mienh haih baaux nyei. Mienh gox mienh ninh mbuo baaux ninh gorngv, Yie zipv Yesu heuc maaiz baengh orn. Baamh mienh duqv zipv baengh orn weic zuqc ninh mbuo zipv Yesu zoux ninh mbuo Ziouv. Mv gunv ninh mbuo maengc hnangv haaix nor, mv gunv gorngv ninh mbuo zipv liuz Yesu ninh mbuo nyei sic hnangv haaix nor, deix baav ninh mbuo nyei sic mv yienc, yiem nyei dorngx mv yienc, ninh mbuo buangh zuqc nyei mv yienc, mv baac ninh mbuo maaih baengh orn weic zuqc ninh mbuo zipv Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Sienx Yesu duqv Tin-Hungh a'hneiv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, ceng Tin-Hungh yiem hlang jiex nyei dorngx wuov dauh, lungh ndiev dongh ninh a'hneiv wuov deix oix duqv baengh orn. Duqv Tin-Hungh baengh orn wuov deix oc, duqv Tin-Hungh nyei baengh orn wuov deix, duqv Tin-Hungh a'hneiv wuov deix, weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Lugaa Sou 2 zaang 14 yiemc. Zorqv mbuo mangc fangx nor, mbuo mangc fangx yiem Lugaa Sou 15 zaang oc. Lugaa Sou 15 zaang naaic mbuo buatc taux oc, Tin-Hungh a'hneiv mienh sienx ninh. Weic hnyouv ba'gi yungh dingx laaih mingh nyei waac-beiv, nyaanh dingx laaih mingh nyei waac-beiv, dorn-faix dingx laaih nyei waac-beiv, yietc zungv bun cing gorngv Tin-Hungh a'hneiv dingx laaih nyei mienh nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo buatc oc, baamh mienh duqv zipv baengh orn weic zuqc ninh mbuo zipv Yesu Giduc zoux ninh mbuo Ziouv. Weic sienx kaux Yesu oc, mbuo sienx kaux Tin-Hungh, ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Lomaa Sou 5 zaang 1 yiemc, zuiz-mienh ndaangc sienx Yesu naaic mbuo buatc benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Ndaangc mbuo sienx Yesu naaic mbuo benx Tin-Hungh win-wangv, maaih zuiz nqaeqv jienv, mbuo maiv haih hnoi baengh orn. Weic mbuo sienx Yesu duqv Zaangc Diex guangc mbuo nyei zuiz, duqv Zaangc Diex caux mbuo horpc hnyouv weic zuqc Yesu zoux nyei gong. Weic naaiv oc, mbuo se daaih maaih baengh orn weic mbuo mv zuqc dingc zuiz. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mbuo mv zuqc dingc zuiz weic sienx kaux Yesu, mbuo maaih baengh orn yiem mbuo nyei maengc. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux baamh mienh haih duqv zipv baengh orn nyei, sienx caux ei Tin-Hungh nyei mienh maaih baengh orn. Maaih deix ninh gorngv, Yie sienx Tin-Hungh lorqc, longc nzuih gorngv ninh hnangv, maengc daaih maiv ziangh ei, goiv sienx nzuih hnangv, sienx taux mienh dorh jienv gorngv ninh mv deix waac hnangv. Ninh mbuo maengc mv sienx oc, mv ei jienv Tin-Hungh, mv maaih baengh orn. Mv baac se gorngv meih gengh sienx Tin-Hungh, meih ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mv gunv meih maengc cuotv daaih, sienx Tin-Hungh mienh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux mienh yaac buangh zuqc ziex nyungc kuonx naanc, buangh zuqc ziex nyungc sic, buangh zuqc kouv naanc nyei jauv. Mv baac nyungc mienh maaih baengh orn nyei. Ging-Sou hnangv gorngv, Tov Tin-Hungh dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh, bun meih mbuo maaih njien-youh yaac maaih baengh orn taux daauh, weic zuqc meih mbuo sienx ninh. Hnangv naaic Singx Lingh nyei qaqv ziouc bun meih mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv aqv. Mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh oc, Tin-Hungh dongh bun mbuo maaih njien-youh maaih baengh orn wuov dauh. Lomaa Sou 15 zaang 13 yiemc. Naaiv Baulo nyei daux gaux nyei waac. Mbuox taux ninh mbuo oc, sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn taux daauh. Naaiv mv zeiz gorngv ninh mbuo mv maaih sic. Baulo ganh nyei maengc zungv maaih sic nyei. Ninh buangh zuqc ziex nyungc, ninh nyei maengc zanc-zanc maaih ceix baav jienv ninh. Ninh tov Tin-Hungh, Tin-Hungh gorngv, Yie nyei en gaux bun meih. Yie nyei en gaux bun meih, bun meih diev duqv. Yie nyei en bun meih diev duqv. Weic mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, mbuo gengh duqv zipv Baengh orn oc. Yie hnangv naaiv mbuox meih mbuo, oix meih mbuo caux yie juangc maengc ziangh ziouc duqv baengh orn. Mbuo buatc taux yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc, mv baac gunv bungx hnyouv, yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. Yesu gorngv nyei waac oc. Yiem naaiv baamh gen mbuo maaih kouv naanc. Yie se daaih gorngv sienx Yesu mienh naaic, Yesu mv laengz jienv gorngv yiem naaiv baamh gen mbuo maaih baengh orn, maaih njien-youh mi'aqv, mv zuqc buangh zuqc hnyouv sic, mv zeiz oc. Yesu ganh gorngv jienv mengh oc, yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc. Mv baac weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh gorngv weic mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, mbuo duqv baengh orn. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Yesu hingh jiex baamh gen mi'aqv. Yesu daic liuz nangh daaih, zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih norm ziangh hoc mbuo nzuonx seix mingh, nqa'haav Yesu daaih da'nyeic nzunc mbuo aengx duqv nangh daaih. Mbuo hingh jiex mi'aqv. Weic naaiv oc, weic mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, mbuo gengh maaih nyungc baengh orn. Mbuo mangc taux dorh mienh nzuonx seix oc, ninh mbuo nzuonx seix dongh ninh mbuo maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc nyei, ninh mbuo gengh maaih baengh orn gormx fungc aqv. Weic mbuo bun Ziouv nyei baengh orn gunv jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Oix zuqc longc Giduc bun daaih nyei baengh orn gunv meih mbuo nyei hnyouv. Maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo mv maaih baengh orn, weic zuqc ninh mbuo mv bun Tin-Hungh nyei baengh orn gunv jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Hnangv Ko^lo^si Sou da'3 zaang 15 yiemc, Ging-Sou mengh nyei oc, Baulo mbuox taux ninh mbuo, oix zuqc longc Giduc bun daaih nyei baengh orn. Haaix nyungc Giduc bun daaih nyei baengh orn? Sienx Tin-Hungh mienh duqv maaih baengh orn gunv jienv mbuo nyei hnyouv. Mv gunv haaix nyungc mbuo buangh zuqc yiem mbuo nyei maengc, mv gunv gorngv mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc sic, mv baac mbuo zuqc jangx jienv oc. Mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx weic Yesu Giduc. Mbuo benx sienx Yesu nyei mienh. Se gorngv oc, mbuo mv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mv maaih hnoi maaih baengh orn. Se gorngv maiv maaih Tin-Hungh nyei baengh orn gunv mbuo nyei hnyouv, mbuo gengh maaih domh sic yiem maengc. Se gorngv hnangv wuov deix sai-gorx mbuo jangx duqv haac, ninh mbuo buatc wuom-laangc, buatc nziaaux, buatc ziex nyungc daaih. Yesu bueix jienv njormh yiem wuov nzangv, ninh gorngv, Daic aqv loh! Ndortv wuom daic loh! Ninh mbuo oc, yiem wuov koiv nyei mienh, lorz mbiauz nyei mienh, ninh mbuo hiuv duqv koiv toux nyei mienh, mv baac ninh mbuo gamh nziex weic zuqc ninh mbuo mv bungx hnyouv Ziouv. Se gorngv meih bungx hnyouv Ziouv, meih maaih Ziouv nyei baengh orn gunv jienv meih nyei maengc, mv gunv gorngv meih buangh zuqc haaix nyungc domh sic, haaix nyungc domh kouv naanc, haaix nyungc domh zeqc naanc, meih bungx hnyouv Ziouv, meih hiuv duqv Ziouv gunv jienv yietc nyungc, ninh goux jienv yietc nyungc. Mbuo buatc taux camv nyei, mbuo buatc taux weic haaix nyungc nqaeqv jienv mbuo mv maaih baengh orn oc? Zuiz oc, bun mbuo zuiz-mienh caux cing-nzengc nyei Ziouv mv maaih baengh orn. Duqv Ziouv guangc zuiz nyei mienh za'gengh duqv baengh orn. Jangx duqv saah, yiem ziepc nzaangc jaax deix dauh janx-zaqc wuov oc, mbuo mangc ninh mbuo mbaengc gengh nqaengc jiex cing jiex oc. Maaih baengh orn fai mv maaih baengh orn naaic mangc i dauh duqv mi'aqv. I dauh aav lamh daic haic aqv. Mv baac ninh mbuo haiz taux kuv fienx oc, buatc Yesu yiem jienv wuov. Maaih dauh oc, zieqv duqv Yesu, nyiemc Yesu, nyiemc ninh nyei zuiz, heuc Yesu jangx taux ninh. M'dauh daic maaih baengh orn nyei oc. Maaih dauh dongh ki Yesu wuov dauh, mv zieqv duqv Yesu wuov dauh, mv sienx Yesu wuov dauh, mv nyiemc Yesu wuov dauh, mv mbuoqc Yesu wuov dauh, buatc ninh maaih baengh orn nyei fai? Njoux meih ganh, njoux yie mbuo maah! Daic aqv corc hnangv nor oc. Daic wuov dauh gorngv, Tov Ziouv jangx deix yie. Yesu gorngv mbuox ninh oc, Ih hnoi meih duqv caux yie yiem wuov orn-lorqc nyei huingx. Weic haaix nyungc oc? Hnangv nor se daic maaih baengh orn, weic zuqc ninh duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Maaih baengh orn oc, mbuo nyei maengc maaih baengh orn weic haaix nyungc? Mbuo nyei maengc maaih baengh orn weic Yesu guangc mbuo nyei zuiz, weic duqv mbuo duqv Ziouv guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo haiz jiex mienh nyei oc, ninh mbuo mv maaih baengh orn, ninh mbuo aav lamh daic, haiz ninh mbuo mv maaih baengh orn weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zoux dorngc mienh. Fai gorngv mienh zoux dorngc ninh mbuo, ninh mbuo mv guangc mienh nyei zuiz. Fai gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc dorngc Tin-Hungh, ninh mbuo mv nyiemc zuiz, ninh mbuo bingx jienv mienh, ninh mbuo aav lamh daic hnangv, mv baac ninh mbuo mv maaih baengh orn. Mbuo maaih baengh orn nyei maengc oc, weic mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, ninh longc ninh nyei Dorn yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv nyei nziaamv bun maanc muotc caux ninh horpc hnyouv maaih baengh orn. Ko^lo^si Sou da'1 zaang 19 yiemc taux 20 yiemc. Mbuo maaih baengh orn weic duqv Yesu guangc mbuo zuiz, weic Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Hnangv nor mbuo daic, mbuo maaih baengh orn oc. Mbuo maaih baengh orn nyei maengc weic mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv oc. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Yie gorngv ziex nzunc taux mv yiemc Ging-Sou, Lomaa Sou da'5 zaang da'1 yiemc. Weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, Mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh, mbuo maaih baengh orn orqc. Naaiv naaic mbuo hnamv zaaic nyei aqv. Yiem mbuo ganh nyei maengc, mbuo ganh mouz laanh mienh yiem mbuo ganh gorqv-zeic maengc. Mbuo zaah mangc mbuo nyei maengc nor, mbuo hiuv duqv nyei orqc. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei maengc, mbuo ndongc haaix mv maaih baengh orn. Liuz mbuo sienx liuz Tin-Hungh, corc mbuo gengh zien-zien sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh. Mv gunv gorngv mbuo nyei maengc yiem nyei dorngx deix baav mv yienc, buangh zuqc nyei sic deix baav mv yienc, yiem nyei biauv zong deix baav mv yienc, deix baav mbuo ga'hlen nyei mienh mv yienc, mv baac mbuo maaih baengh orn weic mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv naaic hnangv nor, maaih baengh orn weic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo maaih baengh orn nyei maengc weic duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei maengc. Ninh longc ninh nyei nziaamv hnangv nor zoux, longc ninh nziaamv nzaaux mbuo. Naaiv mbuo buatc dauh doix mienh ninh mbuo zoux liuz zuiz, ninh mbuo baamz liuz zuiz, ninh mbuo laaic duqv gorngv dorh miev daaih fai gorngv dorh normh daaih haih gomv jienv ninh mbuo ganh. Normh naaic mv haih nzaaux ninh mbuo zuiz orqc. Oix zuqc longc nziaamv orqc. Yiem loz-ngaengc waac nziaamv, saeng-kuv nyei nziaamv naaic, dauh doix mienh oix zuqc longc saeng-kuv nyei nziaamv gomv jienv ninh mbuo zuiz. Zuov taux yiem siang-ngaengc waac Yesu Giduc, ba'gi yungh dorn, longc ninh nziaamv orqc, daaih tengx mbuo, zuoqc mbuo, fioux mbuo, daic yietc nzunc dorngx yietc liuz. Ba'gi yungh dorn nyei nziaamv ziec yietc nzunc dorngx yietc liuz. Hipv^lu gorngv orqc, liuz yiem naaic daaih mbuo mv zuqc longc saeng-kuv ziec. Mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn weic zuqc ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo. Weic bun Ziouv nyei baengh orn yiem mbuo nyei maengc nor, weic Ziouv bun baengh orn orqc, gunv jienv mbuo nyei maengc. Naaiv gengh jienv gorx yie naaiv baamh gen nor, mv maaih yietc laanh mienh hnangv yie gorngv nor, mv oix maaih baengh orn. Yie mv gaengh buangh jiex haaix dauh gorngv yie, yie mv oix maaih baengh orn, yie oix diev kouv, yie maaih kuonx naanc, yie maaih you nzauh, yie maaih, mv gunv mbuo saauv haaix nyungc baac yie mv gaengh buangh jiex. Mv baac yie buangh jiex camv nyei orqc, mbuo haiz mienh gorngv daaih daic ninh mbuo mv maaih baengh orn. Mv baac mbuo caux ninh mbuo gorngv waac, mbuo gorngv longx nyei fai, baengh orn nyei fai? Mbuo naaic gaax ninh mbuo longx nyei fai, ninh mbuo gorngv longx nyei. Baengh orn nyei fai, ninh mbuo gorngv baengh orn nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv longx, mbuo hiuv duqv ninh mbuo mv baengh orn. Mv baac ninh mbuo oix maaih baengh orn liuz ninh mbuo gorngv mbuox mbuo ninh mbuo maaih baengh orn nyei nor. Mv baac zorqv mbuo caux ninh mbuo gorngv waac lauh deix mbuo hiuv duqv ninh mbuo mv maaih baengh orn. Se gorngv mbuo nyei hnyouv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo ziouc maaih baengh orn. Se gorngv mbuo bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc, mbuo ziouc maaih baengh orn. Mv gunv maaih haaix nyungc domh sic fai fiuv sic yiem mbuo maengc mv yienc taux baengh orn nyei jauv. Baengh orn naaic mv zeiz gorngv yiem ga'nyiec nyei sic. Baengh orn naaic yiem gu'nyuoz hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo duqv caux ninh horpc hnyouv. Naaiv jienv gorngv nyei mbuo mangc taux yiem naaiv Ging-Sou naaiv yie samv nzengc orqc, maaih mienh camv nyei, weic zuqc ninh mbuo mv maaih baengh orn orqc, weic zuqc ninh mbuo mv bun Tin-Hungh gunv ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo mv maaih baengh orn orqc, weic zuqc ninh mbuo maaih sic yiem ninh mbuo maengc. Ninh mbuo mv maaih baengh orn orqc, weic zuqc ninh mbuo maaih zuiz nqaeqv jienv ninh mbuo nyei maengc. Camv nyei orqc, baamh mienh mv maaih baengh orn orqc, weic zuqc zuiz nqaeqv jienv bun ninh mbuo caux Tin-Hungh. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih ziex nyungc-nyungc zeiv orqc. Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz, ninh mbuo bingx jienv. Tin-Hungh daaih lorz ninh mbuo, mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hiuv duqv ninh mbuo yiem haaix, mv baac Tin-Hungh oix bun ninh mbuo nyiemc zuiz heuc ninh. Mv baac ninh mv nyiemc zuiz, ninh corc guaix naaiv guaix wuov, heuc yietc dauh wuov dauh guaix buo dauh, wuov dauh guaix buo dauh. Mv daan naaiv mbuo buatc orqc, Kaa^in yaac fih hnangv nyei orqc, zoux liuz zuiz mv maaih baengh orn. Tin-Hungh naaic gaax ninh, ninh youz yiem haaix? Tin-Hungh oix ninh nyiemc zuiz. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hiuv duqv ninh youz, ninh daix ninh youz mv zeiz. Tin-Hungh oix ninh nyiemc zuiz. Mv baac ninh gorngv taux, yie gunv yie youz nyei mienh fai? Yie zuqc mangc yie youz zanc-zanc nyei fai? Dongh nyungc mienh. Mbuo buatc orqc, Yosepv nyei gorx mbuo orqc, zoux liuz zuiz, dorh ninh mingh maaic liuz, ga'baeqc nduov liuz ninh die mbuo, deic-bung haanz orqc, mv maaih ga'naaiv nyanc, oix zuqc njiec ndiev I^yipv mingh. Mbuo buatc taux weic zuqc ninh mbuo zoux nyei zuiz, ninh mbuo jiex dauh ngopv gorngv taux zinh ndaangc laaix mbuo zoux nyei zuiz, ih zanc mbuo se daaih buangh zuqc mv deix sic saah? Ninh mbuo cingx gorngv naaic waac. Mv daan mbuo buatc taux orqc, Ndaawitv Hungh nyei maengc, maaih hnyouv hnangv Ziouv nyei mienh, mv baac weic zuiz orqc, bun ninh mv maaih baengh orn kouv daic. Ninh hnyouv kouv gorx mv maaih baengh orn. Weic naaiv mbuo buatc taux orqc, mv daan hnangv Solomon Hungh maaih cong-mengh jiex wuov dauh, mv baac weic zuqc ninh mv muangx Ziouv nyei waac orqc, liemh maaih zuiz nqaeqv jienv weic zuqc ninh muangx wuov deix sieqv dorn camv nyei nduov ninh. Mbuo hnamv zaaic maaih dauh mienh haih longc 700 dauh auv, 300 dauh nouh beiz guai jiex nyei mienh haih hnangv nor zuqc mv deix sieqv dorn nduov ninh. Liuz mbuo buatc ninh mv maaih baengh orn, ninh gorngv ninh nyei maengc kungx-morngh, kungx-morngh, kungx-morngh. Kungx-morngh nyei mienh mv maaih baengh orn nyei mienh, se gorngv kungx-morngh nyei mienh. Yiem Siang-Ngaengc Waac yaac maaih camv gorngv mbuo buatc butv-zoih mienh. Maaih dauh butv-zoih mienh daaih naaic gaax Yesu, yie hnangv nor zoux se duqv njoux? Orqc, mbuo buatc taux orqc, Yesu gorngv orqc, meih ei jienv deix lingc, ei jienv deix leiz fai? Ninh gorngv, yie deix lingc deix leiz naaiv yie lunx yie ziouc ei jienv zoux mi'aqv. Haaix nor meih maaih camv nyei ga'naaiv orqc? Weic zuqc ninh hnamv gorngv ga'naaiv. Yesu gorngv meih maaic nzengc meih ga'naaiv bun mienh ziepc mienh liuz daaih zoux yie sai-gorx. Weic zuqc ninh maaih ga'naaiv camv gorngv ninh hmien mbietc nzengc ninh leih go Ziouv mi'aqv. Weic zuqc maaih ga'naaiv nqaeqv jienv orqc, bun ninh maiv haih maaih baengh orn. Maaih ziex dauh Yesu gorngv ga'naaiv hoz wuov dauh butv-zoih mienh nor, mbuo jangx duqv saah? Ga'naaiv hoz wuov dauh butv-zoih ninh gorngv, O, yie maaih ga'naaiv camv gorx, nyanc nyanc mv hingh, longc longc mv hingh aqv. Yie zuqc gomv lamz gauh hlo deix siou jienv. Yesu gorngv, Ga'naaiv hoz aah, meih ih muonz meih daic loh. Mbuo taux orqc, butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv wuov dauh orqc, zuqv ciouh zuqv dunc nyei orqc, mbuo buatc taux nyanc ziex nyungc, nyanc orv hopv diuv nor njien-youh orn-lorqc nyei, buatc mienh ziouc mienh ndau mv korv-lienh, bun cing gorngv ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Ninh daic liuz orqc, mingh yiem yiemh gen. Laa^saa^latv daic liuz mingh tin-dorngh. Mbuo buatc taux orqc, yiem yiemh gen hnangv nor, ninh hnamv nzuonx, mv maaih baengh orn. O, yiem naaiv kouv gorx, tov Laa^saa^latv ndiepv diemv wuom nyei nzuih maah! Nyei nzuih nqaai haic, mv maaih wuom orqc. Mbuo buatc taux orqc, gengh mv maaih baengh orn naaiv. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Camv gorqv mbuo buatc wuov dauh mienh wuov, Yesu sai-gorx, mbuo buatc nqaengc jiex dauh. Mv dauh mienh naaiv tengx Yesu siou nzou mienh. Ninh siou nyaanh nyei mienh orqc. Ninh siou nyaanh nyei mienh yiem ninh mbuo guanh naaic. Mbuo buatc hnangv nor, weic nyaanh dorh Yesu mingh maaic, ndongc maaic bou. 30 norm zinh naaic, yiem wuov ginv lungh ndiev naaic maaic bou nyei jaax-zinh. Mv baac dorh Yesu mingh maaic liuz, hnamv nzuonx deix mv baac mv goiv hnyouv guangc zuiz, mingh naeqc jaang daic. Mbuo buatc taux daix ganh daic nyei mienh, mbuo buatc taux ninh zoux nyei zuiz daix mienh orqc, daix ninh ganh naaic daix mienh. Daix mienh nyei mienh mv duqv buatc tin-dorngh guoqv orqc. Ging-Sou ninh gorngv jienv, weic zuqc ninh daix ninh ganh ninh mv haih nyiemc zuiz aqv. Se gorngv meih daix mienh orqc, meih mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh ziangh hoc fai meih daix liuz mienh, meih nyiemc Tin-Hungh goiv hnyouv nzuonx daaih, meih maaih qangx maaih qiex corc goiv hnyouv nyei, mv baac meih ganh daix meih ganh aqv, meih mv maaih qangx goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo buatc taux maaih ziex dauh, mv daan hnangv a'jang gorngv nzunc orqc, ki Yesu dauh janx-zaqc wuov. Mbuo buatc maaih hnamv daaih ninh maaih baengh orn nyei fai orqc? Qiex dangx wuov zanc ndortv deic nyuoqc, naaic maaih baengh orn nyei fai? Fai dongh yiem ga'hlen wuov janx-zaqc orqc, gorngv, Ziouv aah, tov meih jangx taux yie. Yesu gorngv, Ih hnoi meih duqv caux yie yiem wuov orn-lorqc nyei huingx daic maaih baengh orn. Ninh zieqv duqv gorngv mbuo zoux nyei zuiz mbuo zic duqv daic aqv. Naaiv mbuo buatc taux ganh nyungc nyei, maaih baengh orn nyei maengc nyei mienh naaic, mbuo buatc taux ganh nyungc nyei. Yie saauv camv nyei bun mbuo mangc taux orqc. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, Tov ceix baengh orn nyei Tin-Hungh bun meih mbuo cing-nzengc taux daauh, yaac beu jienv meih mbuo nyei lingh wuonh, meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo nyei sin, taux Ziouv Yesu aengx daaih wuov zanc ziouc maiv maaih dorngx nqemh. Naaiv nyei daux gaux waac fih hnangv nyei orqc, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 23 yiemc. Tov Tin-Hungh ceix baengh orn bun mbuo dauh Tin-Hungh. Haaix dauh bun mbuo maaih baengh orn? Yie gorngv Tin-Hungh dongh bun mbuo maaih baengh orn wuov, mbuo zuiz-mienh haih zipv baengh orn weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Mbuo sienx kaux Yesu Giduc duqv zipv ninh nyei cing-nzengc nyei maengc orqc. Tov Tin-Hungh beu jienv mbuo nyei lingh wuonh, beu jienv mbuo nyei sin, beu jienv mbuo nyei hnyouv orqc, zuov taux Yesu aengx daaih wuov zanc, bun mbuo maiv dorngx nqemh. Ninh zieqv duqv gorngv orqc, Baulo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh dongh bun mbuo maaih baengh orn wuov dauh Tin-Hungh. Kungx Tin-Hungh bun zien baengh orn orqc, haih bun mbuo haih hingh jiex kouv naanc nyei jauv, kuonx fiem nyei jauv, naanc zingh nyei jauv, zuqc ging-borqc nyei jauv, zuqc hoic nyei jauv, zuqc mienv nyei ceix, zuqc mienv nyei forng buonv daaih nyei jauv. Kungx Tin-Hungh nyei baengh orn bun mbuo haih hnangv nor hnangv. Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang da'luoqc yiemc ninh gorngv orqc, Maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei mbuo qiemx zuqc nyei tov ninh tengx. Jangx jienv orqc, baengh orn se maiv zeiz maiv maaih sic. Baengh orn se maaih Ziouv Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc yiem sic nyei ziangh hoc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, ih hnoi mbuo buangh zuqc sic, mbuo buangh baac sic, njang hnoi aengx buangh sic, zanc-zanc hnangv nor. Mv maaih hnoi gorngv mbuo mv buangh zuqc haaix nyungc. Yiem naaiv baamh gen, orqv nyei baamh gen naaiv hnangv nor orqc. Naaiv jienv gorx Baulo ninh ganh maaih ceix baqv jienv ninh nyei maengc. Mbuo jangx duqv saah? Ninh tov Tin-Hungh orqc, tengx ninh baeng ninh ceix, zorc ninh nyei baengc. Mbuo mv hiuv duqv ninh ceix haaix nyungc orqc. Mv baac ninh tov buo nzunc Tin-Hungh gorngv, Yie nyei en gaux bun meih. Yie nyei en bun meih haih diev duqv. Nzunc baav naaic mbuo kungx tov Tin-Hungh bun mbuo duqv baengc longx. Mbuo la'kuqv mienh mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Fai gorngv tov Tin-Hungh zorqv guangc naaiv zorqv guangc wuov. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun qaqv mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Yiem norm baav deic-bung orqc, zuqc hungh jaa hoic nyei mienh sinx ninh mbuo nyei sienx fim. Hungh jaa mv hoic nor, hungh jaa bungx fong deix nor, ninh mbuo lunc, ninh mbuo sienx fim hei jienv njiec. Yiem haaix ndau fih hnangv nyei. Sic naaic sinx mbuo nyei sienx fim. Mbuo buangh zuqc nyei kouv ndaanc yiem mbuo ganh nyei maengc, mbuo hnamv taux haaix zanc dongh mbuo nitv fatv jiex Ziouv nyei ziangh hoc, dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc jiex nyei ziangh hoc, kuonx naanc jiex nyei ziangh hoc, maaih sic jiex nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc, dongh norm ziangh hoc naaic daan hnangv mbuo yaac maaih baengh orn jiex yiem mbuo nyei maengc. Baulo ninh ganh nyei maengc hnangv nor, mv baac ninh zungv haih mbuox mbuo gorngv, heuc mbuo oc, ninh gorngv tov baengh orn nyei Ziouv goux jienv mbuo. Ninh tov Tin-Hungh bun ninh maaih baengh orn. Tin-Hungh bun ninh maaih baengh orn, mv gunv gorngv ninh maaih sic yiem ninh maengc. Mbuo baamh mienh haih duqv zipv baengh orn weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo ziouc caux Zaangc Diex haih duqv horpc hnyouv daaih. Mbuo buatc taux I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc, douc waac mienh gorngv taux Yesu Giduc, ninh gorngv, weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix. Ninh gorngv, maaih dauh dorn ceix bun yie mbuo, ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo, yaac duqv mbuox heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh, henv haic nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem nyei Die, baengh orn nyei hungh dorn. Naaiv mbuo buatc taux naaiv deix biei norm mbuox, biei norm mbuox gorngv taux Yesu oc. Gorngv taux Yesu ninh buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Mv deix buo norm mbuox naaiv mbuo doqc taux naaiv, ninh mbuoqc horngh caangh laangh nyei mienh, henv haic nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem nyei Die, baengh orn nyei Dorn oc, baengh orn nyei hungh dorn. Mv deix biei norm mbuox naaiv lengc jeiv nyei mbuo buatc taux oc, bun mbuo buatc zingh gorngv Tin-Hungh oc, Yesu Giduc naaic doz, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Ninh buangv nzengc doz cingx daaih haih daaih njoux mbuo. Buangv nzengc baamh mienh, ninh cingx daaih haih daic weic mbuo nyei zuiz. Naaiv mbuo buatc taux oc, ninh se Njoux Ziouv, doz benx dauh baamh mienh. Naaiv mbuo buatc taux jienv gorx, Yesu mv zeiz hnangv mbuo baamh mienh oc, cuotv seix hnangv mbuo nor, maaih die maaih maa cuotv seix hnangv nor. Yesu naaic dongh cor ninh daaih yiem jienv nyei. Ninh naaic benx doz yietc liuz yiem, mv baac ninh benx dauh baamh mienh weic njoux mbuo. Buangv nzengc doz naaic weic zuqc doz, kungx doz haih njoux mbuo, kungx baamh mienh haih daic. Weic naaiv Yesu daic liuz oc, ninh aengx nangh daaih, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Mbuo buatc taux naaiv hnangv nor, yiem seix zaangc maaih camv nyungc nyei daaih hoic, mv baac mbuo haih maaih zien baengh orn nyei. Yiem mbuo deic-bung oc, ih zanc maaih domh wuon-baengc hoic. Yiem mbuo nyei laangz ganh naaiv oc, yiem mbuo ganh nyei laangz maaih mienh daic gauh camv deix yietc norm Janx-Zei Guoqv mienh. Yietc norm Janx-Zei deic-bung nyei mienh aeqv, maaih wuon-baengc daic mv ndongc mbuo ganh nyei laangz daic camv. Jiex daaih mv norm hnoi nor, mbuo ganh nyei deic-bung yietc hnoi daic 3000 dauh mienh. Hnangv nor naaic mbuo yiem jienv deix wuon-baengc nyei ziangh hoc, yiem jienv deix sic nyei ziangh hoc, mbuo buatc zoux gorx sienx Tin-Hungh mienh, meih gamh nziex yie gamh nziex meih, meih simv yie simv meih. Ninh mv buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv. Yiem seix zaangc oc, maaih ziex nyungc daaih, mv baac mbuo haih maaih baengh orn weic zuqc mbuo maaih Yesu Giduc zoux Ziouv. Yesu zoux mbuo nyei baengh orn nyei Ziouv, hnangv I^saa^yaa gorngv nor. Yesu se baengh orn nyei hungh dorn, Ging-Sou ninh gorngv oc. Mbuo maaih Yesu, mbuo maaih baengh orn. Yie gorngv taux gorngv maaih baengh orn nyei maengc se maaih Yesu zoux Ziouv gunv nyei maengc. Naaic hnangv nor, se gorngv mbuo zutv zunv daaih gorngv yietc joux waac hnangv nor, maaih baengh orn nyei maengc nyei mienh se maaih baengh orn nyei Ziouv zoux Ziouv gunv nyei mienh. Weic naaiv oc, hnangv Ging-Sou gorngv nor, tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh zungv hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, beu jienv mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv, weic zuqc meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 7 yiemc, kungx caux Yesu juangc maengc ziangh, kungx sienx Yesu, duqv ninh beu jienv mbuo, goux jienv mbuo, gunv jienv mbuo, bun mbuo nyei hnyouv maaih baengh orn yiem sic nyei mbu'ndongx, yiem wuon-baengc nyei mbu'ndongx, yiem kouv naanc nyei mbu'ndongx. Mv gunv meih maaih haaix nyungc baengc yiem meih nyei maengc oc, se gorngv Yesu zoux Ziouv gunv meih, meih maaih baengh orn nyei. Mv gunv meih nyei biauv zong mienh hmuangv doic buangh zuqc haaix nyungc sic, se gorngv maaih Yesu zoux Ziouv gunv meih nyei maengc, meih maaih baengh orn nyei. Mv gunv gorngv maaih mienh nzuonx seix yiem meih hmuangv doic oc, se gorngv meih maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv meih nyei maengc, meih gengh maaih baengh orn nyei. Kungx Tin-Hungh nyei baengh orn haih bun maiv maaih baengh orn nyei hnyouv maaih baengh orn. Oix duqv zien baengh orn, oix zuqc maaih Yesu zoux Ziouv gunv maengc. Mbuo maaih Yesu, mbuo maaih baengh orn. Maiv maaih Yesu, hnangv diuh nzunc oc, maiv maaih Yesu, maengc maiv lamh kaux dorngx. Mbuo nyei buangv nzunc ziex nyungc you-nzauh, mv baac maaih Yesu mbuo maaih nyungc-nyungc. Ging-Sou ninh gorngv oc, maaih Yesu maaih nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei yiem naaiv seix zaangc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, mbuo haih maaih baengh orn nyei maengc, weic zuqc mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Zeiz nyei, yiem naaiv baamh gen naaiv, Yesu gorngv mbuo zuqc maaih kouv naanc. Mbuo caux yie buangh zuqc nyei mv fih hnangv. Yiem mbuo nyei deic-bung caux yie mbuo deic-bung mv fih hnangv. Yiem mbuo nyei laangz caux yie mbuo laangz mv fih hnangv. Yiem mbuo nyei biauv zong caux yie mbuo nyei biauv zong mv fih hnangv. Yiem meih ganh nyei gorqv-zeic mbaengc caux nyei gorqv-zeic mbaengc, yiem naaiv buonv-deic laangz caux mbuo buonv-deic laangz yaac mv fih hnangv. Mv baac mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nyei mienh, mv gunv mbuo yiem haaix, mv gunv mbuo yiem buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo maaih baengh orn nyei maengc weic zuqc mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Kungx Tin-Hungh nyei baengh orn haih bun mv maaih baengh orn nyei hnyouv haih maaih zien baengh orn. Oix maaih zien baengh orn yiem meih maengc nyei fai? Oix maaih baengh orn yiem meih maengc, oix zuqc sienx kaux Yesu Giduc, bun ninh zoux Ziouv gunv meih nyei maengc, zipv ninh nyei baengh orn nyei maengc, zipv ninh zoux meih nyei baengh orn nyei hungh yiem meih nyei maengc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yiem naaiv mbungh mbienv nyei lungh ndiev, goiv yienc nyei lungh ndiev, maiv wuonv nyei lungh ndiev, maiv dingc nyei lungh ndiev, maaih ziex nyungc zanc-zanc hnangv koiv nyei wuom-laangc nor, nqomz faaux hoic taux yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh Yesu Giduc bueix jienv yie mbuo nyei nzangv gu'nyuoz. Se gorngv Yesu yiem jienv yie mbuo nyei maengc, yie mbuo caux Ziouv Giduc juangc maengc ziangh, yie mbuo gengh maaih zien baengh orn. Zaangc Diex, zeiz nyei, baengh orn se gorngv mv zeiz mv maaih sic yiem yie mbuo maengc. Yie mbuo nyei maengc zanc-zanc buangh jienv sic, buangh baac sic, maiv lauh aengx buangh sic. Mv baac laengz zingh Yesu Giduc bun yie mbuo maaih baengh orn yiem naaiv seix zaangc. Laengz zingh weic sienx kaux Yesu Giduc yie mbuo caux Zaangc Diex duqv horpc hnyouv gengh maaih zien baengh orn. Maaih baengh orn weic zuqc yie hiuv duqv gorngv hoz nqaang yie mbuo yiem haaix. Maaih baengh orn weic zuqc yie hiuv duqv yietc liuz nyei dorngx yiem haaix. Yiem naaiv baamh gen caamx baav maaih ziex nyungc hoic yie mbuo nyei maengc, maaih ziex nyungc kouv, maaih ziex nyungc mun, maaih ziex nyungc nzauh, maaih ziex nyungc ging-borqc, maaih ziex nyungc zuqc zeix, mv baac yie mbuo haih diev duqv weic zuqc yie hiuv duqv gorngv yietc liuz yiem nyei dorngx. Yiem naaiv seix zaangc naaiv, Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Singx Lingh zanc-zanc zoux Ziouv gunv jienv yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, bun yie mbuo maaih baengh orn nyei. Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv dongh koiv maaih dongh mbiungc nziaaux wuonh daaih, dauh dauh baamh mienh zungv buangh hnangv naaiv. Buangh zuqc naanc zingh hnangv dongh mbiungc nziaaux wuonh wuonh, maaih maaih haaix dauh haih tengx duqv yie? Maaih dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh mangc jienv mbuo, benx ziangh daaih tengx hnyouv mauh nyei mienh. Ganh win nzuonx daaih kaux Ziouv Yesu nyei en, bun Tin-Hungh ganh dorh mbuo nyei maengc. Kaux mbuo nyei Tin-Hungh, kaux mbuo nyei Yesu, Ziouv se dongh baengh wuonh haic. Yesu dongh Tin-Hungh, Ziouv ganh dongh domh qaqv, tov bun qaqv yaac zoux torngv baaix ngaengc jiex. Yangh naaiv jiex yie ganh nduqc daaih, maiv zuqc mborqv jaax, weic Tin-Hungh maaih lingc hingh jiex daaih nyei qaqv caux zuiz, tov Ziouv caux yie dongh yiem. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh. Tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.